Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, atu fó atendimentu di'ak liután ba komunidade sira, liuliu ho meius ida be fasil, simples no asesivel ba ema hotu. Governu Konstitusionál dasia, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, daudaun ne'e instala ona balkaun úniku ka sentru atendimentu balkaun úniku ba sidadaun sira atu trata dokumentus ne'ebé maka sira presiza. Maluk sira, durante ne'e, governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál instala ona sentru balkaun úniku iha munisípiu Baucau, munisípiu Manatuto, munisípiu Likisá, munisípiu Dili no Ataúro. Maluk sira, instalasaun balkaun úniku ne'e ninia objetivu maka atu hafasil atendimentu ba komunidade sira, liuliu ba tratamentu dokumentu sira ne'ebé fasil, lalais no garante transparénsia iha prosesu tratamentu dokumentu sira ne'e. Maluk sira, daudaun ne'e, Ministériu Administrasaun Estatál liuhusi estabelese balkaun úniku ne'e, enkaixa ona diresaun lubuk ida maka fó atendimentu ba públiku, liuliu ba sidadaun sira atu trata dokumentus hanesan pasaporte no mós kartaun eleitorál. Maibé iha tempu badak, Ministériu Administrasaun Estatál sei koordena di'ak liután ho diresaun ka ministériu lubuk ida atu enkaixa iha sentru atendimentu balkaun úniku iha munisípiu hotu-hotu. Tuirmai ita akompaña deklarasaun husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral. Aplikasaun mobile app seguransa sosiál nian iha balkaun úniku. Balkaun úniku ne'e regula ho dekretu-lei ida. Ne'e nia intensaun atu lori governasaun besik liu ba povu. Ida ohin reforma mós hanesan. Sé mak hetan reforma sira-ne'e, ema ne'ebé fó kontribuisaun. Entaun, balkaun úniku agora ita lansa ne'e, la'ós Ministériu Administrasaun Estatál organiza de'it. Ministériu da Justisa halo billete de entrada, pasaporte ba hotu-hotu ne'ebá. Ministériu da Sosiedade Sosiál, Ministériu das Finansas, Ministériu Transporte Telekomunikasoens. Ne'ebé mak iha ligasaun atendimentu ba públiku, sei hatama sira-nia sistema ne'ebá. Sistema ne'e oinsá, hanesan ho ida-ne'e ami diskute ona hamutuk, atu uza de'it sira-nia link. Sira-nia link tama ba iha balkaun úniku, iha munisípiu sira, populasaun sira atu ba trata ka atu haree ida-ne'e, sira ba balkaun úniku, sira bele preenxe ona, i la presiza mai Dili. Ita hanesan balkaun úniku iha Manatuto, iha Baucau, iha Likisá, iha Ataúro, iha Dili rasik. Uluk ema barak mai husi lorosa'e mai iha ne'e, mas agora sira iha ne'ebá. I to'o tempu mai to'o iha fin de tinan ida-ne'e, sei estabelese iha territóriu nasionál tomak, inklui Oekusi. Ida-ne'e mak ita bele dehan lori governasaun besik liu ba populasaun. Ministru, daudaun ne'e iha balkaun úniku ne'e iha ona diresaun rejistu no notariadu, iha kartaun eleitorál, karik daudaun ne'e enkaixa mós, por ezemplu, hanesan ohin ministru dehan, hanesan diresaun transporte nian, no sei. Sira-ne'e sei iha akordu interorgániku. Ho Justisa ita halo akordu interorgániku. Ministériu Administrasaun Estatál prepara fatin, prepara ekipamentu, sira bá halo prestasaun servisu iha ne'ebá. Inklui mós servisu seguransa sosiál. Kuandu aban-bainrua ita estabelese iha ne'ebá, sira bá halo servisu prestasaun iha ne'ebá. Inklui mós Ministériu das Finansas. Impostu, reklamasoens, ne'e sei tama hotu iha ne'ebá. Tanba sentru de balkaun úniku ne'e hanesan reprezentasaun governu sentrál nia servisu iha munisípiu sira para populasaun la presiza mai to'o Dili. Obrigadu. Maluk sira, instalasaun balkaun úniku hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira katak daudaun ne'e instala ona iha munisípiu lima, hanesan munisípiu Baucau, munisípiu Manatuto, munisípiu Likisá, munisípiu Dili no mós Ataúro rasik. No tuir planu iha fulan ida-ne'e ka iha tempu badak, Ministériu Administrasaun Estatál sei instala tan iha munisípiu Aileu, munisípiu Manufahi, munisípiu Ainaro, no mós Covalima. Depois ida-ne'e, iha tinan ida-ne'e sei kompleta iha munisípiu hotu-hotu, inklui iha RAEOA. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak instalasaun balkaun úniku ne'e maka atu hafasil atendimentu públiku hodi garante transparénsia ba ita-nia sidadaun sira, liga ho tratamentus dokumentus ofisiál sira ne'ebé ita-nia nasaun hasai. Maluk sira, hanesan ohin iha deklarasaun ministru nian katak iha tempu badak sei enkaixa mós sistema aplikasaun mobile app husi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, nune'e traballadór ka ajente administrasaun públiku no funsionáriu públiku sira bele asesu ka bele hetan atendimentu públiku ka asesu atendimentu públiku liuhusi mobile apps, nune'e sira bele hatene sira-nia kontribuisaun liga ho kontributivu seguransa sosiál ne'ebé kada fulan sira kontribui. Maluk sira, ita espera katak ho instalasaun balkaun úniku iha munisípiu hotu-hotu, no mós enkaixa servisu hotu-hotu iha sentru atendimentu balkaun úniku, sei hafasil komunidade ka sei fó atendimentu ba komunidade sira di'ak liután iha futuru. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.